Oh, pini nanglitum ladak, pini ladak kachesong pon aphuthak than pachini tha. Jasemet pet pini Karbi Lo Charli Asong lapen Ongdung labangso Alliance labangso organization pen patirpi ponsi lake pini kimirak alam kalilo, lake aban lo kadokave Karbi Anglong atok ano, Karbi akhei mate solangdo Karbi arat atok ano kedo chinipo pusi mathalo. Si labangso kibi pon along ke jasemet pet athepi alam abangke PGR VGR alongle aron ri pen Karbi Anglong along nangkedo hup la keche kebe aso aphan tharli nangji pu labangso athepi ke matha jasemet lahenlo. Lasi labangso ke tharlile det, non nang tharli thekthedet, labangso Autonomous Council atum aphong aphong alamchak kachipi lapen aso alamchak chobaidet asonsi manlo. Nelitum la pini labangso Vothatlangso aphan sitame labangso awareness camp si bas jasemet pen itum hokji, itum labangso awareness camp kibi along nini apharman si paman ponlo, labangso kepaman along abangke athepi ke la-an avelo, eviction setik abang ilitum kachesong abang nangtontelo, nanglitum tangka maha pen komane komane aphan kebai doji tame, sitame nelitum aphan nangbai un-elo. Autonomous Council aso ta chini tame, ke-ongdung komane kona, aro arim aphan nangkebai do thai mene, tangka maha pen labangso pachesong sedet nang pu kebai do thai mene sa Autonomous Council aso sitame, team Karbi Anglong sitame nangtum nelitum aphan nangbai un-elo, lake laso media hongjai mati ningjedaklo. Lapen nelitum nanglitum aphan aphong aphong lo nangchiningri, nanglitum ta council along kachari kachalom ta Karbi saide pusi pini arni nelitum jakong pen pini nelitum ingtangrak labangso kachesong abang itum nangchesong-ik lang. Seta pini mo arnisi jongsi nanglitum lapu nangchesong bom vangbom pen nanglitum kam klemkledet, mate labangso eviction klem haihedet pulo tangte nelitum Karbi arat nangkethurlo pute mo nanglitum council asor ta kedo thai avedet na. Lasi jasemet pet Karbi Lo Charli Asong mate laso Karbi akhei pen nanglitum aphan nangchiningrilo. Jasemet pet nanglitum labangso PGR VGR abang tongsekot pen eviction lo, labangso eviction lo pute halaso eviction arni masi nelitum kachesong ta kangtonlo, lapen nanglitum team Karbi Anglong aphan ta nelitum labangso chesong bom a-team si nanglitum aphan share ahonjeng kedo mapla pen arvakpo. Council pen la non PGR VGR along paisong kangpai pu alam klang. Laso aputhak nanglitum ahin pen kopisi pudunpo? Paisong kangkai pu ke neli kematha jongjong kematha lake baseless. La waste of money, waste of time. Athe halaso paisong kangkai jongsi confine area jongsi latum PGR VGR pu chinidet pulo tangte people eviction ahedet ke ante. Hala abangke apor chopadamlo, council a-fund ke lake ke nosto mate ke useless lo si pudam itum abangke. Lasi labangso paisong kangkai ke alar ra labangso ko-an kuti ko-an hadak kedo Karbi Anglong atok an do pini tovar me lele kedo lang. Halaso alar abangke hala konane tovar le pi-am deno, me ring le pi-am deno, pute nelitum nanglitum aphan choro pi lang. Barta therak thek abang pune therak melo lan ke. Pini pen nelitum hadak PGR VGR alam pen alam ke kedo cheng pherangpi krongphli along hala data na March 7 lo pulote eviction klemvekpo order pilo, ta lapu order ketokvok avelang. La-an ta chobai hai hala katherak thek abang pulo tangte therak melo. Lapen anparta arnisi Karbi Anglong, North East Karbi Live pen panel discussion padolo. Halabangso panel discussion abangke Sarthe Phangcho alongle, Karbi alongle, Karbi adim lapen Karbi ahem kudevek halaso alongle angton hai-et aphi ta eviction klem nangpo pu chesong bom ningkan ingkoi thomkep ningkan ingkoi soselo halaso along arnisi panel discussion along abangke eviction abangke non 90 days so pulote eviction klempo pusi pulo sitame non ke 95 days soselo, 96 days so non. Ta non ta eviction keklemji alam klempo pusi arjulong cholo ta emek hini pen hem kiru theklonglelang, emek hini pen Hadak kacherai bor-i dera keche kebe aso atum ke kat pu halabang theklonglelang, lasi halabang ke Amarsing Tisso kehai aphan ke halabang ke nelitum ahin pen abang ke jongsi man me dan de thekthe rerelo pulo tangte arpu abang dode ranoi. Nangliphan hadak isi atomon duchot pile che ing anghoi ning ninoi pu kali, alangliphan ke Karbi Anglong along isi anujokpi ason archakpi ason, isi archak ason mansi labangso akhei labangso longri aphan abang ke rai nangpo. Karbi aman archak noi, Karbi alongle phelang langnoi pu ason alangliphan ke Land and Revenue Department ahem pu chekrong amen chetok pok EM chekrong noi pu aphan ilitum kipu ke halabang jasemet Amarsing Tisso kehai abang ilitum labangso ahongjai abang chini kangtung abang ke. Lapu jo. Lapen anpar abang ta pini ladak la bolong ko, dak la Vothatlangso along, Vothatlangso kedamtang abang ke ilitum labangso kachesong abang ke la Karbi Anglong along non Dongkamukam dolo, Volongkom Aji dolo, Phuloni dolo, Dongmukak dolo, lasonsi prekjam achatai along dolo. Lasi pini lethot tame ladak la Vothatlangso along dak kedo abang ke ilitum monit abang phaphe. Monit abang phaphe, rat aphan abang ke sangtha pu. Neke dhorom monit pu chepurong ma pini Karbi atum anuttin lapu chethakjam asonsi mandet. Lasi nelitum labangso kachesong non Vothatlangso along labangso kachesong itum abang monit phaphe. Monit do nangji pu nelitum pupe, bang koithong ke bet tame sitame nelitum ke kachesong amede abang ke metme. Halaso ma pachini machot. Nelitum non kepha abang monit asuri asuri armung ta itum dak rat aphan non kachesong abang ke kachesik me ke non ta anuttin ta kachesong aphan karjap aphan chesik ven sai selo non abang aphrang a-Karbi kalilo. Aphrang a-Karbi ason aphon ketan a-Karbi kali. Aphrang a-Karbi ason kaphere a-Karbi kali. Aphrang a-Karbi ason alomso chesong rur mepchok halaso Karbi kalilo. Non a-Karbi abang ke keprang lapen kethur habangso Karbi lo pusi isi rat pen kachepachini, rat pen kachingki kachethan masi along along prekjam achatai do. Pini ladak Vothatlangso pini pen penap dopo, non throk lapen throksi ke Hamren dopo, lapen niphai 14 lapen 15 abang ke Jirikindeng dopo, lapen det lo pule puthot lapu Karbi Anglong, East Karbi Anglong ilitum dak Den Arong do-ikpo, Center do-ikpo, lapuson Howraghat do-ikpo, prekjam achatai la chetang-et lo pulote rat amei pisi ilitum puthot ingthur thupo. Labangso along abang ke eviction keklem abang ke apor enji pulo chok apor enoi. Don 2001, don 2004 mare 2004 household ahem aphan patong dak ke apor nangji pu kelang nelitum chinilo. Sitame alanglitum hadak aron re si kedo pu biri kangkai aphan chesik-etlo. Biri kangkai kopi apotlo aron re pensi kedo. Eviction notice ta pi-etlo, pi apotlo aron re pensi kedo. Tangte aron re pensi kedo pusi biri ta kangkailo, eviction notice ta pilo pulo tangte pi apotsi non ta voter list amen dobomlang. Kopi apotsi non trading license dobomlang. Kopi apotsi non ta longle phelang dak chuti kecho avarsai pi apotsi dak dobom. Kedo kethak avarsai pi apotsi government pen scheme pibomlang. Lasi amutpi abang ke trading license non eviction klemtong thekthe ako abang ke alanglitum trading license ingthannoi, voter list ingthannoi, lapen anpar bra longle amukha abang seize pame nangji ladak ke. Pai ingkai chot kali haladak Karbi Anglong Autonomous Council a department pen kaprek kaprek hadak afforestation punoi, thengpi arong ke-e punoi, kopine chainong an atiki punoi, kopine bia an katiki punoi, haladak tongsokot pen bang keche kebi aso alongle kali chat dilo, dak ke Karbi Anglong alongle lo haladak abang ke, che, hala pupo right thip halabangso abang Karbi Anglong Autonomous Council klempo. Pini ladak kopine a fencing hingchot ke cheplangple, kedamtang dak kehai Tuliram Ronghang ta vanglo dak flex ketar pen haladak abang ke bang insek dakdak det. Non haladak abang ke aron re pen kedobom ti nonke bang hadak hem kekim chengdanglo non. Hem anujok kaparjap kechengdanglo non. Pini ke hem katharle nai pusi chesongbom. Ta pini hadak abang ke halaso keche kebe jaban hem anujok kachepate hoi kali bang non hem kachikim karjap. Lasi Karbi atum Karbi chichininedet. Karbi atum Karbi komat labane song pulo tangte apran acheni Karbi atum ke. Song amen, party amen, dhorom amen, olun apran name chipiji, pirthe alongle pherang chejor labi same, pini Karbi nangkevir apor abang Karbi atum ning isipet do thekthe. Karbi non, ko aman apeng kave ajoine si arnisi Langparpan along, Langparpan along Karbi adukan, Karbi alongle, Karbi arong si kedo, sitame dukan preng kachehang ajoine si ningkan 15, komane Bihari a-oso, komane Karbi na aphut thuak vak det. Bolongkom Aji along, haladak Karbi ahan chojor chot, Karbi alongle, Karbi alongri, Karbi ahem along kedo, Karbi asarpimar atum aphan abang, han kejor ta hanvar pilap kopi apotlo, Karbi aman apeng lapen Karbi arai hi kave apotsi, pini bang nanglangrop apotsi, non Karbi chepathe nangpo, Karbi chichini nangpo, Boro atum ason, Boro people, Boro movement puson, pini Dima Hasao ason charli sinang, Dimasa atum abang la-anlo kachepathe, pini Dimasa along abang ke haladak, ning 50,000 60,000 si bang Dimasa akhei kedo sitame bang Dimasa la-anlo dak chepathe pada Karbi atum non ring un-e tanglo. Pini kaprek kaprek akhei atum dak komane Bihar pen kevang, Rajasthan pen komane Hindi speaking atum kereng un ke helo pik alamlo hadak Karbi Anglong aso atum dak ring un-e pi apotlo dang Dimasa chepathepik. Karbi atum ta labangso longle kachepathe, Karbi kachepathe kachinghon kechokche kelilian achidia seroi si non ke ning isipet kedo nangpo aporlo jasemet pet ke. Laso apotsi itum prekjam achatai lapu dambompo, isi apor nangliji. Halaso kachesong adeng ke non Ronghang sangho kipu asonsi pu, Teron sangho pu asonsi Karbi Anglong along la-an erset prungset akachesong doji. Halaso apor ke mo ke Tuliram Ronghang akehai dak kopi tong manpone lapen anparta Team Karbi Anglong kachari atum anta halaso abang alanglitum si adai abang che-en nangpo, halaso athe kachesong la-an angdeng si kachesong ahir asang doji. Halaso ahut ke athe longle alam ke helo kapadusi lo, Hemprek kejakong si kehangchot. Pini longle jongsi avete Hemprek komat aphan hangpo ilitum. Lasi isi akhei pulote longle helo, isi akhei lo. Lasi longle khei lapen Karbi avi amen pen an abang ke itum party chipu nangne, song na chipi nangne, ne inut Karbi pu hala abang chechini chot si nangpo angthek kachepadoi aphansi pini labangso dambomlo. Lasi laso along abang ta cherap chiri lang punoi, kecho kedun ason punoi pusi rat pen cherap checho si nangpibomlo. Lasi kachesong along idun na nang idun thekthe pusitame sika kep vet nangkepi, ingkoi vet nangkepi, pine lang nangkepi, halahei lo si kachesong, halahei lo ning isi kedo, halaso angthek lo. Lasi non kedamtang Karbi Anglong atok ano kedo along abang ta itum kecho ason minta joklot. Kopisi kecho-i ma, kopisi kejun ma, hala abang ta nelitum minta joklot, hala abang helo itum kachesong isi angthek lo. Lapen anpar abang ta padusi ilitum kachesong halaso along pen non itum lang nang pulo tangte son phli ilitum akemari abang ke eviction klemtong thekthe ko, voter list ingthannoi, trading license beha bepar keklem ingtonnoi, longle seize noi lapen government scheme allotment kipi abang ingtonnoi, athe hemso ronbom nangke hadak. Hemso kipi abang ta ington nangpo pusi itum chesongbomlo, halaso angbong pen arnisi October 1 arni abang ke Karbi Anglong Autonomous Council order pilo. Order kipi abang ke haladak PGR VGR along abang ke allotment abang pilonglelo lapen angton ahem kekim ta ington nangpo pusi pulo. Lasi halaso abang ke welcome lo, choro lo ilitum sitame hala chot ke chokchelang. Hala pen ke hala chot ke chokchelang, ilitum kenangji abang ke amut amat Karbi alongle, Karbi adim, Karbi aphan la-an kelangrem, Karbi atum ajakong horang aphan la-an nangkebersit, nangkeber, nangchenek holo pa hala ke amut pi masi ingthur pame nangpo, ladak chot kali, Phuloni along, hadak VGR, Uttar Borbil along, haladak abang Bengali atum hadak angton adim pen masi cherai det do thip thangjang hadak ta Karbi atum aphong aphong ta areng keso adim lo hadak ta. Karbi aphan kelangphlot adim lo hadak ta, lasi haladak ta non anta eviction keklempi alam ta avelang, hadak ta kachesong alam ta avelang, lasi jasemet pet ke la kachesong ale ke isi isi theklongbom, lasi labangso PGR VGR ke chunji chunche dak kachesong lapen rat along si laso arpu kedo si, anuttin a-Karbi along ta laso arpu kedo si, kevang kelang apor abang ke ilitum cherap seroi, charju seroi, hala abang si itum kachesong along artap rapet pusi nelitum ahin pen ningchelo lalo. Ilitum madule ningje ba puji pusitame eviction nangpo, mate ladak aron re pen kedo keche kedo atum aphan tharle nangpo pusi itum ningjeji. Lasi kaningje alam ke kaningje thu-ong mat mili thudetlo, ningje masi ingtungtedetlo, jakong bhur puji aphan si ingtung bhur-onglo. Jasemet pet neli keningje kangtung la ilitum penang an a-Karbi atum aphan angtan ke kali seta penang an a-Karbi atum abang